Mutavala shati yanu ya manthe manthe. Kwathu mati shati ya manthe manthe. Mandalasi. Iyayi, mandalasi amenewa. Eh. Iyayi. Mirezi. Inu timapanga zanu za kusukulu mandalasi gogogo. Mandalasi gogogo timapange. Ah, timapanga mandalasi gogogo. Ii. Kapena anapanga ndi Winiko, mandalasi gogogo. Kaya. Amuja ndado anaenda Winiko. Inu musandikumbuse. Ujeni pada anachita. Chilichonse. Olati zomwe lazima ito nakavidwa nawo. Musandikumbuse nkhani ya Winikoyo. Winiko adunali pano. Chilichonse zomwe lazima anakavidwa nawo. Ali pano. Anali pano. Koma Inu. asisi ali bwanji. Ii, mavuto tu. Bwanji. Mavuto. Bwanji. Pachife tinasanzika kale ku nyumba eti. Nkhani za banja zine zativuta. Ndetu mati ndikabwerera ku nyumbaku, tazambiri mapeza ku nyumba kokiya. Akumaseka ndithu nyumba basi, umakhalira kuseka. Akazanuwo? Eh, awungoseka nyumba basi. Ndendati ndisavutike. Kuli mbale sikutalika. Ndeti mangoyenda 1 2 1 2 ndimene kutulukira pano. Ndithu. Ndikuva. Ndo akatsekamo alamunanga inu pamene pompovuta. Nyumba ili nzipinda ziwiri ti. Kodi inu tumathamangira kuyankha zinthu sangana. Munthu akalankhula nkhani izilowa mmakutu ndikuyimvesesa ndikuyiphika. Musadafulumire kulankhula. Mambo asukulu. My wife. Ufuna lankhula kuti chani? Nyumbamo malo alipo. Akhoza kubwera amene abwereramo nagona kupita basi. Ndikufunsa lifunso. Msamakhenga ndinu mwana iya. Mwati nyumba mukulephera kutani? Kulowa. Yowa. Makiyi apakhomo duplicate mulibe? Hayi ndinawo ali mthumba. Simmasegula nyumba ndikulowa? Nyumbamo. Mukasegula nyumba simmalowa? Ndikumalowa. Mmalowa. Eh. Simamva nkhaniyo? Akuti akazawo nyumba akumaseka. Koma iwo nyumba kiwa pakhomo ali naye. Inu ndiye mukuti ya nyumba muzilowa mwapasa nyumba chaiti. Ayi komatu Baibulo limakaniza zimenezozo. Ndamva. Mwamva? Eh. Akumvani. Baibulo limakaniza. Mkazi asaseke nyumba. Ayi. Nyumba ya mkazi ni nyumba ya mamuna. Eh. Palibe kumusekera mamuna. Monga awa sangandisekereyo. Mungandisekere inuyo? Ayi Palibe. osatheka. Olo awa atadwala. Olo atadwala. Ndimva ndine kuti awa adwala. Eh. Palibe kundisekera nyumba. Eh. Ndiye inuyo makiyi muli nawo mukusegula. Mukulowa nyumbamo. Koma iwo akuseka nyumba. Ndiye kuti chifukwa chani? Ndiye mwabwera kunoko. Eh. Ndiye mwangobweranso kungobwera mongotutumusa ngati imene ipangira mitengo masitolomu. Kumangokwera opanda kupanga notice. Ndipo naiwala kuwuzani. Eh. Ujeni lusinagule. Cha. Shuga uja. Bwa. Ayi ndithu ndamaija aperewera. Kuti zikukhala bwanji? Toko ndimati ndikabwera kuno mundipase mundionjezere ndalamayo ndithamange ndikagule shuga. Ndikumapusatu. Atikupusa kwa. Apatu sikuti ndikoyamba iyayi. Nanyamuka ine kupita kukagula zinthu. Napempha wandalama. Anandipaseni anandipasa 1300. Kufika kuja nakagula zinthu za 800. Koma napereka chani 1300 yomweyo. Zinthu zatani kuti zakwera. Zakwera. Iona osaziwa. So chipongwe chipanga ine kukupangani inuyo monga chimwene kuti mungobwera ngati mitengo yongokwera osanena. Sikuti ndikupangani chipongwe kwenikweni Yeah. koma kuti ndikunena zinthu zoona zake. Mmene Mmene zilili. zilili. Nanga si masiku anowa zinthu zikuvuta. Zikuvuta. Chilichonse nchodula. Chodula. Nde munthu akamabwera pakhomo paja ukumakhala ndi nkhawa. Eh. Kuti kodi zikhala bwanji? Ndikafika bwanji pa kompani Tsono funso nkumanena kuti mongoganizira tikakhala mdziko muno, dziko lathu la Malawi. Aliyense ali ndi udindo kuonetsa kuti dziko la Malawi muzikhala mutani mokoma kukhala. Kuyambira munthu amene alibe udindo kwa munthu wachi udindo. From one with no udindo mpaka na kwa amene ali ndi chiudindo. Aliyense ali ndi kapati kuti achite kuti Malawi akhale dziko lotani kuti lokoma. So pano munomo muli ma ministry, muli ma department a communication, a information. Zinthu zikukwera osauza anthu bwanji kuti zinthu zitani kodi zikukwera. Anthu zoti zinthu zikukwera tikuuzidwa. Yeah. Komatu ujenitu amatiwuzatu kuti ka mafuta. Fuel. Fuel ay, amanena iti? Eh, umamva usiku uja mwina akulengeza kuyambira mawa. Fuel wakwera. Koma shuga mitengo ya Mchere. zinthu mchere chani masoko salengeza. Salengeza. Akwezanso. Zingokwera pang'ono pang'ono osauza anthu. Sono kufunika kuwauza anthu pali pawiritu. Mukamauza anthu kuti zinthu zikukwera 1 palibe chibisa inu. 2 Mukuwalemekeza. Komanso 3, Ufulu. mufuna kuti anthu, ngati wina ali ndi nzeru zake, aone zifukwa zimene zakwerera zinthuzo, athandize boma kuti ngati kungatheke zinthuzo isakwere udyo. Koma kumangokweza osauza anthu, one, respect palibe kwa anthu. Simukuwalemekeza. Koma kalekale muchatu ankalengeza. Kale amalengeza athu, nanga lero ndikale? Pano zikuvuta bwanji? Ii, nanga lero ndikale? Kodi timanena kuti kuona fisi kuyenda chati kodi? Kuyenda usiku, sikubadwa kale. Kuti umuone fisi uziyenda usiku, sikubadwa kale. Mwanimvesa? Eh. Utha kwa kuti munthu unabadwa kale, fisi nkumamuziwa wa pa television, wa m'mabuku, pomwe wina wangobadwa pompano pasikale, amayenda usiku, amuona fisi weniweni. Fisi wa mu television, wa mabuku, amanunkha. Fisi wa mu television ukamuona uja Sanganunkhe. Anganunkhe? Ayi. Utha kumuona picture, kumafungo sungatani kodi? Sungalimve. Koma amene wamuyandikira, wamwana naye usiku wali wang'ono, amamva chani kodi? Kuti padusa fisi. Padusa fisi, fungo. Ndio madziwa kuti take cover, pali fisi apo pafungo. Pomwe ukamamuona pa television, m'mabuku, sungatani kodi? Utha kuona ngati ndiokongola. Ngokongola. Nkona tikamanena kuti kuyenda usiku nkona ngone ungaone fisi, osati tu kutani, kubadwa kale. Ngati mene mabweraso galimotomo ndi mavuto omwewa, akhala ndi abambo ena ake, then mafotokozera za mavuto omwewa. Kwani mnakosiya zinthu pamoto eni? Ii, nayiwala. Ndikoti iwo ndi amamva msanga. Ii, mene athamangira. Inetu olo kumva. Ndamva uje lifungo. Koma sizinapherere. Ah, sinapherere basi, ndapeza uje mbatira chapi chonchi, nanga si yaphera ndiye ikuonekera ichichi ili chonchi, mbatata yapsa mbali iyi. Achimwene. Kuyafuwa. Yafotokozera nkhani yanga, mavuto anga mene ali kunyumbako. Chipena nango ndiyankha, sanankheso kuti mawu ambiri. Angonena kuti kodi munthu kamaweta galu angakuvute kuti umuphe galuyo? Amatero nda? Ah, anthu ndimafotokozera anthu ndili galimoto. Ndawo tanthauza kuti muwaphe mwali anga. Iyayi, Ine nkhani itu akunena awawa awawatu achimwene anga awa, makamba ife nkhani ija yafisi tiyimalize kaye. Tikambeso ya galuyo. Pachizungu timanena kuti definition of poverty. Kudziwa definition of poverty zili ngati kumuziwa fisi pa television kana mabuku. Meaning of poverty ndikukhala nayo poverty yo, umphawiwo. Ena umphawi amangoonera pa television, kuuwerenga, kuumva, pomwe ena umphawi awukhala. Amene awukhala umphawiwo, kufuna kuti uthane nawo, umadziwa amene umang'ang'alira. Pali kusiyana. Ndiye chonde please, kunali bwino kuti aboma azitiuza zinthu zikukwera mwakuti fa chakuti chakuti, kuti anzeru alipo amakampani mu maprofesa kapena kutesa college kuti alithandize boma kuti do like this, do like this. Koma kumangokwera zinthu muchinununu sizabwino. Ndiye mwati galu chani? Amati mukamaweta galu pa nyumba angakuvuteni kuti mumuphe galuyo? Amanena akazi antu amenewo. Komanso vuto akazi wawo atu atopesa. Tathanzeni maganizo apangena uchani akazi wawo? Ndafunsa kuti afuna mwaphe chemwali angawo. Panepo ndi anali ngati mawu achininga eti, ndi anandivuta kuti ndingamasule bwanji ine. Mposavuta. Ngati munthu ukuweta galu, munthu akuweta galu, ndi anthu akukukuza kuti kutuma ukuweta galu, galu oluma, galu tu samawetedwa oluma. Ukumva nkhaniyo? Eh, ndikuva. Mkazi wa chiwerewere sumamusunga, azakupha. Galu wachiwewe sawetedwa, azakupweteka. Ndiye ukaona kuti galu uja sakuphedwa, mkazi uja sakuthamangisidwa, ndiye kuti mkaziyo ndamene akutani, akumulamulira mamunayo, kapena iyayi, galuyo ndamene akuweta yani mbuyache. Munene kuti mkazi wachiwerewere samamusunga. Nanga simwanena mkazi? Mamuna. Mamuna so achiwerewere samasungi. So mwandiyang'ana ndi maso onse ngati wachiwerewere ndine. Iwo sanapangepo chiwerewere. Inu munamva anthu akulankhula kunena kuti chinthu choopsa ichi sichimasungidwa, chimawetedwa. So chowetedwacho ngati chili choopsa chimangophedwapo. Ngati chikulephedwa kuphedwa chowetedwacho choopsacho, ndiye kuti amene akuuzidwayo ndi amene akuwetedwa ndi zoopsazo. Galu wachiwewe kapena fisi sawetedwa. Iyo fisiyo mangomwetabe, ndikuti fisiyo ndamene akuweta iweyo. Ndiye iwe kuona ngati kuti fisiyo akuwetedwa, koma mwe fisiyo ndi amene akuweta ndani kodi? Akuweta munthu. Ine bwanji ndikaone ndiwo nyumba? Takaoneni mubwereso. Chifukwa ndikuona ngati kuti Chaniwe? Ayi, mwamba kuzungulira nkhani mukamba ya abale anga. Chabwino, apa tifa tikapenge zina, tisachedwepo. Fani kufuza ndifunso. Pano pa mati mukhale kapena iya? Teko ndimati ngakhale sidako kuzizimusane, ndimati zitengera ineyo kuti Musakhale. Nyumba iyi ndi yaying'ono. Kumakhala ndi ulemu. Madzi akuvuta, magesi akuvuta. Chingale kunoko magesi tilibe, madzi akutani, akuvuta. Ine ndimakonda kuwauza anthu ano usiku. Awa kumayimbira anthu ano usiku, ndikakama nthano ija ndimayimba nyimbo. Inu mukhala muli pafupi, muzimvera nthano. Awa ndikawauza kuti muzindigwira bwino kalilima zimazomeneyo, maiziwa nyimbo imeneja? Maiziwa. Simona ife silimakonda kukhala ndi sikono. Silimakonda kukhala ni mwana umu, msamakonda ine kuyimba, ndipo ndikamayimba ine pano kuyilirira nyimboyo, ndimauza muzindigwira bwino kalilima, muzindigwira bwino. Mwaona, ndiyama ndiyankha kalilima, ndinga ndimafika pena pacho kuti lililili, ndiyamazanga kalilima sole kunyanja kalilima. Basi. Usiku sole muli pafupi ndi ifeyo, ayiyankha kalilima so kunyanja kalilima, kusowa kuyankha kwake. Tiye ndikuperekezeni mbambo, pano simukhala iyayi. Alambasi moto. Ah, kodi inu Ya, ndikafike kaiku. Mbatata, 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 mbatata yapya ukuku kwina kuya yafuwa ili chonje mbatata takaloeni nyumba. Tathokoza alamu. Ndikukuuzani, koma achimweni iya, inu akazanu muzialamulira iti, chifukwa anthu akuti mukuweta chani, mukuweta akazanu, koma akazanu amene akukuwetani inuyo, because if you are able to control her, ndekuti inuyo ndikutani, ndinu amuna. Kaona ngati haubweratu. Mwananga, mwananga etu, koma moyo wabwino? Moyo wabwino. Eti? Eh. Chabwino, ziningafunse za kunyumba. Eh. Za kunyumba ndikuziwa mavuto ako. Iya ya. Nanga siwakhala kundivutisa iyayi. Ndingakomoke. Ndingakomoke. Ndi pamene ndimanenaza kuti iyayi, tikumane. Eyetu. Ya, ndeno mmene unayankhulira mucha. Eya, sopanotu namwaliyo tunthu uyutu Neyo. Eyetu, nawalienda amene, chifukwa tu mwananga ndisakunamize ya, mwananga ndisakunamize. Chati mbesi chinapye. Ayi. Waona? Tsopano anyamata amasiku anonu mumafera maonekedwe. Azo. Pamene maonekedwe, akati mkazi kapena mamuna ndi mumtima. Ha? Tamuone beautiful uyu. Ali apa akamaseka ngati safuna kuseka. Olofoni imene mafunika izinjenjemera. Ah, utaziwa ati izinjenjemera foni. Izinjenjemera. Koma foni kumangoti Kungolira basi. Aya. Ndiye kuti pamene pali foni. Foni. Ah, ndiye ndisakunamize, masiku ano akazi sasowa, komasowa ni mamuna. Kwambiri. Iye uchatu sazi watu. Ah, kwambiri. Iye ucha kwenikweni amazoti amati akaziona pa galasi ali ndafikapo. Ah. Koma kunamatu sanafike iyayi. Zonse ndi nthawi. Zonse ndi Ndiyo samanyechera iya. Ine ndimati ndikakuona ndati i koma mwamuna ameneyi aseweresedwa chifukwa chani? Abale, abale, abale anthu abale. ena akusowa amuna. Mukalira kuti? Mukalira kuti? Ukhalira patsija apa. Pompa. Osatimenyesa. Ayi, nali pemphero langa kuti koma ndingapeze mwamuna ine osungana naye. Eyetuwe, munthu azipemphera. Sandimenyesa. Iya, ii. Palibe amene angakumenya uyu, uyu amazisunga kwa basi. Kwa basi. Masiku ano anthu akumenyana. Akumenyana. Iyayi, Palibe iyayi, kumenyedwa. iyayi. Wako weni uyu. Mwina Mulungu yonse amangondisungira kuti ndizakumane nanu. Eyetu, ndiye kuti nthiti yanu ndi chifukwa chakaja simugwirizana nawo. Ndiye kuti zinasokonekera, nthiti yanu si imeneja iya. Eyetu. Mwene ndachita kukhaliratu kumazereko. Eyetu, ndiyeno pamene papatu ndiposafuna kuchedwesa. Eyetu, ofunika anthu akumane, auku ndi auku akumane. Eti. Eyetu, osachedwesa, chifukwa auku akamana, auku akakumana. Iye ujasangakhaletu ni mphamvu tiye. Ya koma Nanga siya kwanu amatoziwa amene mmavutikira. Sankha ineyo kujeni kubanja langa sinatheseseke yayi. Eh. Ndiye ndimafuna kuti lithe bwinobwino. Changu pamalo. Likatha. Ndifake panabwera mawu okuti changu pamalo. Mamuna sanyenchera. Kwathuko ndizikakabwera litiro. Yetu pamene potu pamene pakana. Papa ndi pam Ino ndayamba kuyang'ana kalikali pano palicha eh pano palichani ndayamba kuyang'ana kalikali foni mwathimitsa Chachani. Palichani pano iwe siona kuti tilipo anthu atatu. Ndiye ukaneneza kuti palichani. Funso lotu silinabwere kwa inuyo ya Iyayi. Labwera kwa tonse tili pano. Silinabwere kwa inu mayi ananyoni funso ndikwafunsa awawa. Iya kuti atani. Ndi ndani wako kweni kweni. Ine ndenda Ukamafunsa wani ndani wako. Zondipinga ndenda Palibe amene angakupinge. Palibe amene Inu angakupinga. achisi chikuchitika pano ndicha basi tse timangocheza atu. macheza ndi azimayiwo. Ah. Kodi kweni kweni ndi chani? Inu khalani phe ndikubwerera Ndikhala bwanji phe? Mwachita pano. Ndikubwerera awawa Iyayi ineyo. mwachita kutipeza panopo. Ndemafunso sindikupereka kwa inu sindikuwafunsa awa ine ndikufunsa awawa. Kuti atani? Ndamukhale phe Kuti atani? mumvesere fawa ndamunanga. Kuti atani? Amuna anu akhala liti? Inu chikuchitika pano ndichani achisi? Amuna anu ayambira kukhala liti? Chimaoneka chakuya chikapwa. Yetu Chimaoneka chisime chimaoneka kuya chikapwa. Ati chimanyasa uli Pano pali nacho. nkhani zanji tandifotokozereni pali nkhani zanji pano pali nkhani zanji. Inu. Tikungocheza. Mukungocheza mukucheza nkhani za mtundu wanji inenso ndifuna ndicheze nawo. Auzeni chilungamo. Auzeni chilungamo pali nkhani yokuti inu muchite. Inenso ndifuna ndicheze nawo. Amatizisewera tunaka. Tauzani chilungamo nanenso ndiyimbe mtima. Yetu yetu. Mamuna sanyenchera iyayi. Mamuna amanyenchera. Mufuna muzisewera masewera yanji inenso ndifuna ndilowe nawo masewera amene mufuna muzisewera pano pano. Masewera ote ulowe nawo acha. Achani masewera acho kuti ulowe nawo iwe. Angasewere nafe. Asewere ndife kuti. Gemu inali yako, gemu inali yako koma anzako Tafotokozani aitenga. chikuchitika pano pani chani. Ndiye ndikuti gemu inali yako koma anzako aitenga. Amene waitenga Umaiseweresatu. Amene waitenga gemu yo ndani. Bwanji. Bwanji pamenepo. Nanga iwe sumati ukaziona kuyera wati basi ndafikapo. Uyo ande mukanandiuza. ndimene tikukuuzamu, ndimene tikukuuza mutu. Ngati pali vuto. Ndimene tikukuuza mutu. Oh chemwali yanga ndinuyo. Ndimene tikukuuza mutu. Ineyo. Mr. Chisi. Awakazana. Awakazana. Tayankhani. Zimangoyamba tisuti zafika peni peni. Yetu. Muzafika peni peni zafika. Inu tasiyankhulani ngati zibambo wanzeru zake zimamba zichani. Nanunso. Zangoyamba Mwananga. suti nduje. Mpaka nanawe kuthyola timitengo kumabonthola bonthola ngati ndiwe wankazi ngati utofusiridwapo pano. Ngati ndizeni zeni. Ndi chifukwa chake tamakutola uyu. Ngati ndizeni zeni. Ndi chifukwa chake tamakutola iweyo autofaka zosewa basi pamene waganiza kuti iweyo undithesere mphamvu tithese nzeru ukundithesa nzeru pawa kuti patani. Kuti patani. Ndizimene ufuna kundifotokozera pano. Pawa wa patani. Patani pawa. Iya Iya ifuna ndikuuze patani pawawa. Achisi. Amwali mkazi sikuyera. Amwali mkazi sikuyera. Mkazi ndi muntima. Mwamva? Mkazi ndi muntima sikuyera iyayi. Pali zina zotokhoza kupanga nazo nsanje. Mtima ukhoza kupweteka. Kubwera pali zina zosekesa zimene ndikuziona pano. Ngati wachedwa wabwera nthawi. Izizi ndi zosekesazo ndigwesa ulesi. Wabwera nthawi yanji panopo. Wabwera nthawi yanji. Nde amakusani kuti akazaka nasiya. Nthawi ito. Amakusani kuti akazaka nasiya. Ndi nsanje timene kuchita. Ndeti kanatolana. Ndi nsanje tikuchita ito. Mkazi tu. Alibe mkazi. Tiye kuno. Ndisiyena akandimenya. Tiye kuno. Tiye tizipita. Tiye kuno. Iwe uyu mkazi. Iwe umati ndani? Umati ni ndani? Umati ni ndani? Umati ni ndani? Wavala chani iye? Eti. Iye inapenda kufusira iwe. Kapena iwe ndiye wafusira. Mangocheza tu. Kudeko zonse umampanga ziyoma mufuna. Zonse umampanga ziyoma mufuna amene yoyo. Ndimuuza munthu oti akafusire. Amene amafusira amene masanje si iweyo. Ndimuuza munthu oti akafusire. Usakhala iwe. Iwe ukunama. Mwananga. Mwananga. Uyu ni kazi. Tikumana pa WhatsApp. Pa WhatsApp tikumana. WhatsApp usati Twitter. Ndi kazi uyo. Pa Twitter. Amakumana poso. Uyu ndi mkazi Pa Twitter, pa Twitter anachita manyazi mtauni muno. Uyu ndi mkazi uyu. Asakhale mkazi kuti chani? Asakhale kuti mkazi kuti chani? Kumamuseweresa mamuna. Tikumana pa Twitter. Kumamuseweresa mamuna. Kumamuseweresa mamuna, mamufuna. Ukumufuna, kumamufuna. Welcome to Zakwatu YouTube channel. Takuimikana nawe kumenyana nawe kumene wamva. Iwe ndani iwe. Iwe mamuna umamuseweresa umaona ngati akazi ena samufuna. Akazi ena amamufuna. Mkazi sikuyera tu. Mkazi ndi mtima. Wamva? Pano vakumamuseweresa mamuna. Koma